時15分発高槻から快速姫路方面網干行きは2番乗り場から発車します。1815 bound for Himeji and Amashi will be leaving from track 2. This train will be the rapid service. まもなく2番乗り場に18時15分発普通姫路方面網干行きが10両で入ります。危ないですから黄色の点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場に電車が入ります。ご注意ください。
乗りの際、足元にご注意ください。